Azul fell-awen. Akken i nuɣ tanumi, nettawi-d akka timucuha. Macahu, ahu, ad telhu am usaru. Ass-agi, bɣiɣ kan ad d-neḥku yiwet tmacahut ɣef lmut, asmi d-truḥ ad tefreq leɛmer, tefreq l'âge. Lmut-agi ur ẓriɣ ara est-ce que c'est féminin neɣ c'est masculin. Iɛerbuben qqaren-as Malik lmut, c'est-à-dire donc d argaz. Kuni s teqbaylit neqqar-as lmut, ccɣel d tameṭṭut, d tameṭṭut i d-ittruḥun tettawi, tneqq, baq, pct, tɛedda. Bon, yenna-yak, yiwet tikkelt, Ṛebbi sebḥanu, yenna-yas ihi, yenna-yas, a lmut, ad truḥeḍ pour une mission. Yenna-yas, bien sûr. Yenna-yas ad truḥeḍ ad tawiḍ leɛmer i wigi akka yettɛicin di lqaɛa. Mačči akka ara qqimen toute la vie, xaṭer mulac ad tessurpeupli teswiɛt. Ad teččar akk d lɛibad, ad teččar akk d iyuzaḍ, d iqelwuca, d uccan, yenna-yas ilaq ad tili lmut. Kul yiwen acḥal i s-d-tewwi ad yettɛici. Yenna-yas ok. Yenna-yas ansi ara d-kumaṣiḍ? Yenna-yas aha tura ruḥ kumaṣi-d seg lǧiha-yagi, i tmurt taqbaylit. Tneggez-d lmut. Qqaren mi d-tewweḍ kan. Tufa-d yiwen urgaz, Ḥmed Aberkan, tufa-d aɣyul-is, tufa-d ibekki, Ḥmed Aberkan yesɛa ibekki yiwen lweqt akken. Tufa-d aqjun i Ḥmed Aberkan. Acu-tt tagi? Anta kemmini? A nekk d lmut. Acu teḥwaǧeḍ? Rǧu tura, ma ad aɣ-tenɣeḍ uqbel lawan, neɣ rǧu tura, sidi, acu akka yeḍran? Awah! Acḥal ayagi ccumiɣ, xeddmeɣ ara, tura han sɛiɣ lxedma. Aw! Acu akka ɣ-d-tewwiḍ? Wwiɣ-awen-id leɛmer. Wwiɣ-awen-id kul yiwen acḥal i s-d-tewwi ad iɛic. Mačči dagi ay teqqimem toute la vie. Nekkini ccumiɣ. Lmut tcumi. Txeddem ara. Ttɛicin akk, wa lqern, wa gumman akk, ulac akk lmut-agi. Umbeɛd truḥ ar, txeẓẓer akka ibekki-nni, tenna-yas, wwiɣ-ak-id 40 sna. Ay yettru ibekki-nni. Ay kmaṣ imeṭṭawen, a sidi. Ah, wah, tenna-yas, ya lmut. Drewceḍ neɣ? Yettru, yettru ibekki-nni. Tenna-yas amek, 40 sna f yiman-ik, ɛumma-k d ayen kan. Ay, tenna-yas bezzaf. Sinna ibekki-nni. Tenna-yas ayɣer bezzaf? Ay, tenna-yas amek, ẓer nekk seg umadaɣ i ttɛiciɣ. Nekkni d ibekkan. Ad d-ɣliɣ i ttejra ad rrẓeɣ. Ur nesɛi sbiṭar. Ad helkeɣ. Ulac ifermliyen, ulac tifermliyin. Ulac tissegnit, ulac rien du tout. Rnu-yas cctawi-nni akk yettɛeddayen, asemmiḍ ɣef uqerruy-iw nekkini, ad ttergigiɣ seddaw, sufella n ttejra. Ini-as, ya lmut. Ad twaliḍ amadaɣ-nni iɛekkuren i ccetwa. Agu, asemmiḍ, abruri, aynayas, yerna rnu-yas inebduyen, anebdu. Sya ar daki ad ttɛeddayen akka kra n werbaɛ, ad ttaken ciṭuḥ les gaufrettes, ad ɣ-sfuṭin. D aya. Ah, amek ara nexdem lmut-nni? Ini-as ad k-ǧǧeɣ 20 sna. Ini-as akken ahat ça va. D'ailleurs akken akk i ttɛicin. Gar 15, 20, 10 snin, dayen meḥsub ikkuli, yemmut. Ad tekkes 20 sna, terra-tent rrif. Ad tuɣal ar weɣyul-nni n Ḥmed Aberkan. Kuku! Cteɛteɛ! Teɛteɛ-nni yenwa. Yakan, iruḥ-d yuqem-d uqamum-is, ixeddem akka icenfiren-is. Acu akka ɣ-d-tewwiḍ a lmut, i s-yenna weɣyul. Yenna-as, wwiɣ-ak-d 40 sna. Aɣyul-nni kmaṣ imeṭṭawen yettru. Amek? 40 sna yettɛebbi f lliḥem d aberkan. Drewceḍ. Ah, ya lmut. Nniɣ-as mi ara d-ikker, ma d aman i tala deg uɛrur-iw, ma d ṛṛmel deg uɛrur-iw, ma d akal deg uɛrur-iw, ma yeɣza lbir d nekk, ma ayen yenɣa-yi s uɛebbi, rnu-yas rrekbat. Deg mi ara d-yekker, jamais ileḥḥu akk, atan deg uɛrur-iw ur d-ittruz ara akk. Ulamma kkseɣ ad iqqim ɣef uɛrur-iw. Yenna-yas, ah, bezzaf. Yenna-yas, ihi, ad k-fkeɣ 20 sna, ça va? Yenna-yas uɣyul-nni, ça va, 20 sna, la rigueur, ça va. Yenna-yas, ma 40 sna, a tinna, mačči d semi-remorque nekkini. Neɣ d le train n transport de marchandises. Yenna-yas uɣyul-nni, yenna-yas, wellah ma zemreɣ. Dɣa terra 20 sna, safi terra 40 sna akk de côté. Ah, tuɣal ar Bicuḥ. Viens ici. Viens ici, viens. Aqjun-nni Ḥmed Aberkan. Viens ici. Ruḥ-d. Acu a lmut? Wwiɣ-ak-d 40 sna, ça va? 40 sna ɛiceɣ akked Ḥmed Aberkan. Aẓra tikwal, ma ixeddem les lives, ittettu-yi akk. La lqut, la ssiɛqa. Ayen, acḥal berda yeqqen ar tewwurt, ur d-ittban ara akk. Ur ẓriɣ akk anda yella. Rwiɣ laẓ, rwiɣ ccer. Ini-as, surtout snesla-agi, ma d-ikker iqqen-iyi. Ah, ini-as bezzaf, ini-as rnu-yas, lukan ad twaliḍ. A tikwal, netta yeggan deg uxxam ɣef yiman-is, nekk gganeɣ berra. Ey, ay serwi ccer, même lmakla ulac. Ini-as 20 sna, ça va? Ini-as voilà, 20 sna, la rigueur, ça va. Ǧǧan-as 20 sna. Terra 20 sna de côté bac ad t-terr i Rebbi zeɛma, ah. Safi terra 62 sna. Donc tekkes-d 20 sna deg ibki, 20 sna n uɣyul, 20 sna n uqjun. Safi 60 sna terra-ten de côté. Après tuɣal ar Ḥmed Aberkan. Ah, tura d nnuba-k a Ḥmed Aberkan. Kan a nemmut, acḥal akka ɣ-d-tewwiḍ? Wwiɣ-ak-d 40 sna. Amek? 40 sna. Amek qqaren toujours, un être humain, donc l'animal mačči kif kif. C'est-à-dire zeɛma nekkni d lɛibad nettxemmim xir-nsen. Netta wellah ar zemreɣ ḥala d nutni i yesɛan lḥeqq wala nekkni. Amek a lmut? 40 sna. 40 sna. Melmi ara zewǧeɣ a lmut? Ah? A melmi ara zewǧeɣ? Ah, surtout en Algérie. Melmi akka ara zewǧeɣ? Melmi ara d-sɛuɣ arraw-iw? Melmi ara ḥeḍreɣ i warraw-iw ma ad ḍehren? Melmi ara ḥeḍreɣ, melmi ara zewǧen warraw-iw? Ya lmut, drewceḍ neɣ? A tɛedda, imir amek ara texdem? Tekkes-d 20 sna-nni deg ibki-nni, terna-yas-d 20 sna-nni n weɣyul-nni, terna-yas-d 20 sna n weqjun-nni. Ini-as i wakka 100 sna, ça va? Ah, akka a lmut, ça va. Donc, lɛebd yezmer ad iɛic alamma 100 sna. Akka. Akka a lmut, ça va. Akkagi, ad ḥeḍreɣ i teslatin-iw, ad ḥeḍreɣ i warraw-iw ma zewǧen, ad ḥeḍreɣ ma ḍehren, ad ḥeḍreɣ i kulci lferḥ-nsen. Akka a lmut, ça va. Akkagi, yelha. Yelha. Ih. Aba, asi, aya bqaw ɛla xir. Truḥ. Lmut truḥ. Acuɣer ihi ass-agi, mi ara d-nlal, nettlal-d d ibkan? Un jeune, i tejrar tayeḍ, il s'en fiche éperdument, célibataire, c'est-à-dire, yesɛa 20 ans-nni, amek i s-yenna, ur yekcim s ur yeffiɣ sya. Ula seg uɛrur-is, il s'en fiche éperdument. Ur yettɛawan, ur t-id-tuqiɛ lmeɛna, ddunit s coup de pied. Akken kan ara yezweǧ. Ah, c'est-à-dire dinna d ibki, ah. Tinna jeune, ad ixdem, ad tejrar tayeḍ, winna d ibki. L'âge-nni n yibki-nni, ah. Mi t-yekfa kan, akken kan ara yezweǧ ad yuɣal d aɣyul. Ad ikmaṣ ad yettɛebbi. Igerdan, leɛyaḍ, sya, ssiɛqa, wagi yehlek, wagi awi-t ar sbiṭar, wagi awi-t ar lakul, tameṭṭut sya. Ah, ddan, ah, Rebbi n baba, eǧǧ-iyi tranquille, akin ɛyiɣ, a sidi, ruḥ qḍu-d, awi-d tacekkart n ssiman, rfed-itt-id, lkumca, lebni, ssiɛqa, axemmem, ameyyez, ilaq-as texxamt i uqcic-inna, amek ara xedmeɣ, ilaq, yettnadi lxedma, yettsifi ṛṛmel, ẓriɣ. D aɣyul. Ḍajni n weɣyul, d aɛebbi. Deg mi ara d-yekker ṣṣbeḥ meskin d aɛebbi. Ula d iḍes mačči d iḍes i yeggan, d aṣraɛ i yettṣraɛ. Ḍajni n weɣyul, obligé. I umbeɛd, mi dayen a sidi, yekfa ḍajni n weɣyul, acu ara yuɣal? Ad d-yeggri-as-d ḍajni n weqjun. Tazmert tekfa. Yeqqim-as-d kan ugerjum. Haw, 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 haw! Aseqsi kan aman-nni dinna. Anda akka truḥeḍ a Muḥ? A tinna. Aha kan in-as ad yessusem. Deg ṣṣbeḥ Rebbi yerẓa aqerray-nneɣ. Tuɣmest! Iɛemren ur d-ikcim ara ɛni? Aɣleq tawwurt-nni, sexsi trisiti. Sexsi trisiti, mačči kenwi yettxelliṣen. Ad yuɣal d aqjun. Haw, haw, haw. Ad yesseglaf. Mbeɛd alamma yekfa ḍajni n weqjun. Ad fell-as yeɛfu Rebbi. Après, c'est bon. Dayen, ad yemmet. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen. Ar azekka, diɣen takit aṭas n tmucuha i yellan. Ad tent-nejmeɛ, d timucuha n Yeqbayliyen. Donc, qqaren-ak argaz mi ara d-ilal d ibki, ad d-ilal d ibki, c'est-à-dire inconscient, il fait tout ce qu'il veut, il bouge, ur yesɛi ara aɣbel, ur yesɛi ara, akken kan ara yezweǧ, yesɛa aɣbel. Donc, aɣbel d acu-t? D aɛebbi, d aɣyul. Asmi yerna yekkes-d dayen, yesɛa arraw-is meqqrit, a sidi, yettekkes-d la retraite, asmi ad d-yawi la retraite, ad ikkes akka deg uzniq, ad ikmaṣ ad yettɛassa kan. Ṭaf, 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 haw, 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 haw. Sa d ay yesɛa ḥaca agerjum-nni. Mi iḍleq ur yezmir akk ad d-ikker, mu t-id-terfideḍ ara d-yettkkar ara. Ma agerjum-nni d axeṣṣar. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen.